A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yietv mbuo mienh muoz-doic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, yie Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maiv nqemh yie orqc, longc yie yiem naaiv zoux gong weic zunc Ziouv nyei kuv fienx yaac taan Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc oix bun mbuo mangc taux maaih sienx fim nyei mienh, aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ziex dauh, dongh ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai ninh mbuo gan Ziouv Yesu nyei mienh. Ninh mbuo nyei sienx fim se hnangv jangx nangh nyei sienx fim. Mv zeiz sienx liuz gangh mingh fai daic mingh nyei sienx fim, mv baac maaih maengc nyei, ziangh jienv nyei, yiem ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc, cingx daaih benx hnangv jangx maaih maengc nyei sienx fim. Liuz ih hnoi mbuo aengx mangc yietc dauh, ninh nyei mbuox heuc Laa^hapc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Laa^hapc naaiv dauh m'sieqv dorn, dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux ninh nyei maengc. Liuz ninh nyei ziangh maengc yaac njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc camv haic. Ninh nyei ziangh maengc benx yietc dauh nyei nyungc zeiv nuqv njaaux taux mbuo caux ninh nyei maengc se leih maiv go. Mbuo caux Laa^hapc yaac dongh fih hnangv nyei, benx zuiz-mienh. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv gunv mbuo benx haaix dauh mienh, mv gunv m'jangc m'sieqv, benx kuv mienh fai benx mienh waaic mienh, Tin-Hungh funx mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh se benx zuiz-mienh. Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh oix bun mbuo duqv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc Laa^hapc nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi Ging-Sou oc. Oix doqc Ging-Sou ndaangc liuz, hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc porv mengh gauh muonc deix. Oix jiez gorn yiem Hipv^lu Sou, Laa^hapc nyei maengc. Laa^hapc benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Mv baac weic haaix diuc Ging-Sou fiev jienv ninh nyei ziangh maengc, fiev jienv ninh nyei jauv-louc? Ging-Sou maiv duqv gorngv taux ninh maaic sin nyei jauv. Mv baac Ging-Sou nuqv jienv gorngv nyei jauv se ninh maaih sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv ninh nyei maengc se mv nzueic, ninh nyei maengc se hnangv jangx benx zuiz-mienh, ninh nyei gong zoux nyei jauv se Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mv baac yietc nyungc dongh Tin-Hungh ceng fai Tin-Hungh fiev taux ninh nyei maengc, se mv zeiz bun mbuo hnamv taux ninh zoux dorngc nyei jauv, mv baac bun mbuo hnamv taux ninh maaih nyei sienx fim. Ninh maaih nyei sienx fim dongh mbuo oix zuqc zuotc, weic ninh maaih sienx fim Ging-Sou cingx daaih nuqv fiev taux ninh nyei ziangh maengc. Se gorngv ninh maiv maaih sienx fim nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh se benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, yaac maiv maaih haaix nyungc eix leiz duqv yiem naaiv Ging-Sou, maiv maaih nyungc zeiv dongh haih njaaux taux mbuo. Mv baac weic haaix diuc ninh nyei maengc haih njaaux duqv taux meih caux yie? Se weic zuqc ninh maaih sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang 31 oc, duqv gorngv taux ninh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc oc. Mv baac se gorngv maiv maaih, mv benx hnyouv oc, mienh muoz-doic gunv koi hnyouv liuz lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang, yiem 31 jiez gorn mingh oc. Weic maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc, maaih sienx fim. Ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daic. Nangv haic oc, dongh Hipv^lu gorngv taux ninh nyei maengc maaih yietc yiemc hnangv, mv baac longc jienv haic bun taux mbuo. Weic zuqc ninh nyei mbuox duqv cuotv yiem naaiv maaih sienx fim nyei mienh, yiem Hipv^lu 11 zaang. Liuz oix bun mbuo nzuonx mangc nzuonx gorn yiem Yo^su^waa nyei ziangh hoc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux I^saa^laa^en maaih sienx fim dongh ninh mbuo mingh borngz Ye^li^ko Zingh wuov norm ziangh hoc. Ninh mbuo duqv hingh jiex wuov norm zingh se ninh mbuo maaih sienx fim. Liuz yiem naaic norm zingh, Ye^li^ko Zingh naaic, se maaih Laa^hapc yiem wuov. Ninh nyei biauv se yiem naaic laatc gaengh gu'nyuoz. Weic naaiv, naaiv dauh Laa^hapc se yietc dauh dongh maaih sienx fim, hiuv duqv Tin-Hungh fai Yehowa dongh I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo duqv haiz fienx liuz maaih sienx fim taux naaiv dauh Tin-Hungh. Liuz Yo^su^waa mbuo fungx caaiv juoqv nyei mienh mingh samx mangc deic-bung nyei ziangh hoc, naaiv dauh Laa^hapc ninh hiuv duqv dingc gorngv naaiv norm deic-bung Tin-Hungh bun I^saa^laa^en. Weic naaiv ninh maaih hnyouv zipv wuov deix caaiv juoqv nyei mienh, liuz bingx jienv mv zungx bun baeng lorz duqv buatc. Yie oix doqc yiem Yo^su^waa 6 zaang 22 mingh taux 25. Ging-Sou gorngv, Yo^su^waa ziouc gorngv mbuox dongh zinh ndaangc mingh caaiv juoqv zaah deic-bung wuov deix i laanh mienh, Meih mbuo oix zuqc bieqc maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn nyei biauv mingh, dorh ninh caux yiem ninh nyei biauv gu'nyuoz nyei yietc zungv mienh cuotv daaih, zoux ei meih mbuo caux ninh houv nyei waac. Wuov deix i laanh caaiv juoqv nyei mienh lunx mienh ziouc bieqc mingh dorh Laa^hapc caux ninh nyei diex maac, muoz-doic, caux ninh nyei biauv zong mienh yietc zungv cuotv daaih, yaac dorh ninh mbuo mingh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei ndopv-liuh ciangv ga'nyiec maengx. Ninh mbuo longc douz buov nzengc wuov norm zingh caux wuov norm zingh nyei yietc zungv ga'naaiv, kungx jiem nyaanh caux longc dongh siqv longc hlieqv zoux daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo dorh mingh hietv jienv zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh, siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Mv baac Yo^su^waa siex cuotv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, caux Laa^hapc nyei die nyei biauv zong mienh, caux Laa^hapc nyei yietc zungv mienh nyei maengc, weic zuqc Laa^hapc tengx bingx Yo^su^waa paaiv mingh Ye^li^ko Zingh caaiv juoqv nyei mienh. Laa^hapc nyei zeiv-fun yiem I^saa^laa^en taux ih jaax hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo oix kaux bangc Singx Lingh dongh Ziouv paaiv daaih yiem dauh dauh mienh nyei maengc. Liuz Tin-Hungh gorngv Singx Lingh oix tengx porv mengh nyungc-nyungc dongh Ziouv Yesu njaaux daaih, dongh Ging-Sou duqv fiev daaih bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei za'eix. Ih hnoi yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih oc. Tov meih koi yie mbuo nyei hnyouv, porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc, ceix yie mbuo nyei ziangh maengc, ceix yie mbuo lingh wuonh hlo faaux. Maiv daan yie mbuo ganh hnangv, yaac tengx dongh muangx nyei mienh, fai tengx dongh nitv fatv caux yie mbuo muoz-doic, fai ga'hlen nyei jiu-baang doic nyei mienh muoz-doic, bun bieqc hnyouv haih sienx Yesu liuz haih ei jienv zoux, yaac haih duqv ziangh maengc hnangv Ziouv Yesu njoux Ziouv nyei mienh nor. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo za'gengh jouh meih, kaux meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv tov daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic bun taux meih caux yie, bun mbuo duqv hnamv taux mbuo baamh mienh zaah mangc taux naaiv dauh Laa^hapc nyei ziangh maengc, bun mbuo benx yietc norm fangx dongh hnangv jangx taux mbuo ganh nyei ziangh maengc nor. Se gorngv mbuo oix mangc ei jienv Ging-Sou nyei pou, mbuo mangc taux Laa^hapc nyei maengc, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou maiv duqv gorngv muonc, mv baac maaih i ziex joux waac bun mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh nyei ziangh maengc se hnangv haaix. Yiem Hipv^lu Sou yaac gorngv, yiem Yo^su^waa yaac gorngv. Hipv^lu Sou yiem 11 zaang 31 yiemc gorngv weic maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Laa^hapc se benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, benx mienh waaic mienh. Se gorngv ei mbuo baamh mienh mbuo buatc, mbuo bieqc hnyouv, mbuo funx maaic sin nyei m'sieqv dorn se mienh waaic mienh, zeiz nyei fai? Liuz zuqc mienh zaux yaac zuqc mienh mangc piex, mingh taux haaix yaac maiv haih bun mienh a'hneiv, maiv maaih haaix dauh oix zoux doic, maiv haaix dauh oix caux jiu tong gorngv waac, mangc piex haic ninh nyei gong. Liuz mbuo mouz laanh mienh yaac maiv maaih haaix dauh oix zoux naaiv nyungc gong, zeiz nyei fai? Liuz yaac mv zeiz dongh Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo baamh mienh zoux nyei gong, weic zuqc benx zuiz nyei gong. Mv baac naaiv dauh sieqv dorn heuc Laa^hapc, ninh ginv maiv duqv weic zuqc ninh ziangh maengc se hnangv naaiv. Naaiv bun cing ninh se benx zuiz-mienh. Ninh se benx zuiz-mienh, dongh maiv maaih lamh kaux nyei mienh, dongh maaih maengc waaic haic nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zeiz nyei, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh yaac hnangv naaiv dauh Laa^hapc. Ei Ging-Sou njaaux mbuo baamh mienh gorngv mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv ganh. Yiem Lomaa Sou da'faam zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Meih caux yie se baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zeiz nyei mbuo mv zeiz maaic buonv-sin hnangv Laa^hapc. Zeiz nyei mbuo mv zeiz zoux naaiv nyungc zuiz, mv baac mbuo ei Tin-Hungh mangc mbuo baamh gen lungh ndiev mienh se zuiz-mienh. Yie maiv duqv zoux naaiv nyungc zuiz, mv baac yie nyei hnyouv hnamv nyei zuiz camv haic. Yie maiv duqv zoux dorngc naaiv kang jauv, mv baac yie zoux ziex nyungc dongh zipv zuiz Tin-Hungh, zoux ziex nyungc dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv yie nyei ziangh maengc. Naaiv se zuiz-mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih maiv haih nuqv jienv mbu'ndoqv gorngv taux wuov dauh se zuiz-mienh, fai wuov dauh se zuiz-mienh. Mv baac daaux nzuonx mbuo mv zorqv mbu'ndoqv nuqv jienv mbuo ganh gorngv mbuo se yietc dauh dongh zuiz-mienh hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo oix zuqc hiuv duqv nuqv gorngv mbuo yietc dauh se zuiz-mienh, dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnamv taux Laa^hapc nyei maengc, ninh maaih maengc yiem naaiv Ye^li^ko Zingh. Ninh nyei maengc se gengh benx kouv haic nyei maengc, mv maaih njien-youh orn-lorqc, mv maaih doic, maiv haaix dauh oix caux nziaauc. Mv baac yietc nyungc dongh Ging-Sou duqv porv mengh taux ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh benx zuiz-mienh, maiv maaih haaix dauh oix caux ninh nziaauc, mv baac ninh nyei hnyouv, ninh nyei sienx fim, dongh ninh duqv buatc taux caaiv juoqv nyei mienh daaih taux ninh mbuo nyei deic-bung, ninh nyei hnyouv koi nqoi zipv naaiv deix caaiv juoqv nyei mienh, bun cing ninh mbuo zipv naaiv dauh Laa^hapc se zipv Tin-Hungh nyei waac, bun cing zipv Tin-Hungh nyei mienh dongh daaih taux ninh nyei biauv gu'nyuoz. Ninh nyei hnyouv koi nqoi bun taux Tin-Hungh bieqc daaih yiem ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh nyei maengc se hnangv jangx benx zuiz-mienh, ninh hnangv jangx maiv haih tengx ninh ganh, mv baac ninh a'hneiv koi ninh hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc daaih fai bun Tin-Hungh nyei mienh daaih taux ninh nyei biauv korv-lienh ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv ninh cingx daaih njoux duqv ninh ganh nyei ziangh maengc caux hmuangv doic nyei maengc. Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv deix Ye^li^ko Zingh nyei hungh fai baeqc fingx dongh maaih mengh dauh, maaih zinh nyaanh longx, maaih biauv longx haic nyei mienh, oix zuqc daic nzengc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv sienx fim, weic zuqc ninh mbuo maiv zipv Tin-Hungh nyei caaiv juoqv mienh. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz. Taux Tin-Hungh mborqv baaic naaiv norm Ye^li^ko Zingh nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en bieqc daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo daic nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Laa^hapc maaih lamh hnamv yiem ninh nyei maengc, weic zuqc ninh maaih sienx fim, weic zuqc ninh kaux Yehowa. Ninh sienx gorngv naaiv deix caaiv juoqv nyei mienh se dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx bieqc taux ninh mbuo nyei biauv. Ninh a'hneiv koi ninh hnyouv bun Tin-Hungh, a'hneiv zipv caaiv juoqv nyei mienh daaih taux. Liuz tengx Ging-Sou hnangv nor gorngv, tengx bingx jienv caaiv juoqv nyei mienh. Liuz Ging-Sou cingx daaih gorngv, ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh, ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Ye^li^ko Zingh maaih mienh camv haic, mv baac naaic deix mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv kangv zipv Tin-Hungh nyei waac, maiv kangv sienx Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv cingx daaih zuqc dingc zuiz nyei ziangh hoc daaih taux ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Mv baac Laa^hapc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux ninh. O hnamv nyei mienh muoz, naaiv se benx yietc norm gorn-ndoqv gorn-baengx bun taux meih caux yie yiem ih hnoi. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi meih duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Ih hnoi meih haiz Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv yiem dienx taaih fai ni, yiem ga'hlen mienh duqv haiz zunh cuotv fai yiem haaix bung ndau, meih duqv buatc, duqv mangc, duqv hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh nor, maaih hnoi Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz. Taux wuov norm hnoi maiv haaix dauh haih tengx duqv meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, ih hnoi se gorngv meih haiz Ziouv nyei kuv fienx, meih haiz gorngv meih ganh benx yietc dauh dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu, meih haiz gorngv meih ganh se benx yietc dauh hnangv Laa^hapc nor, nyei maengc se benx zuiz-mienh, maiv haih tengx duqv ganh, maiv haih njoux duqv ganh, maiv maaih za'eix haih tengx duqv ganh naaiv nor, ih hnoi tov meih koi meih hnyouv lorz Tin-Hungh, koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Tov meih zipv Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv Ging-Sou gorngv, weic Laa^hapc, maiv gunv ninh benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, maiv gunv ninh ziangh maengc se haaix jangx benx zuiz-mienh, mv baac ninh laengz nyiemc zipv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc hnangv nor korv-lienh ninh. maiv dingc ninh nyei zuiz, maiv hoic ninh, maiv mietc ninh nyei maengc. Mv baac Ging-Sou gorngv, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daic, weic zuqc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi maiv gunv meih nyei ziangh maengc, meih benx mienh longx mienh fai ni, meih zoux kuv sic fai ni, meih maaih wuonh zaang longx nyei mienh fai ni, meih kauv sou hoqc hlang nyei mienh fai ni, meih benx haaix nyungc mienh yaac fih hnangv. Mv baac se gorngv ih hnoi meih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, meih maaih nyei zinh zoih, zinh nyaanh, cong-mengh, mengh dauh, wuonh zaang maiv haih njoux duqv meih nyei maengc, maiv haih tengx duqv meih, weic zuqc cuotv liuz Yesu hnangv haih tengx mbuo, njoux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux Laa^hapc, weic naaiv ninh cingx daaih maaih sienx fim. Maaih sienx fim nyei mienh ziouc a'hneiv zoux cuotv yiem ninh nyei ziangh maengc. Laa^hapc maaih sienx fim ziouc zipv caaiv juoqv nyei mienh. Ninh maaih sienx fim ninh zuqc bungx hnyouv sienx kaux naaiv deix mienh fai I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh nyei mienh. Dorh kuv fienx daaih taux ninh nyei ziangh maengc, ninh a'hneiv zipv naaiv deix mienh, bun cing ninh a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei mienh, zipv Tin-Hungh yiem ninh nyei ziangh maengc, bun ninh maaih lamh hnamv. Liuz bangc naaic, ninh caux caaiv juoqv nyei mienh jiu tong. Liuz ninh mbuo laengz waac, Tin-Hungh oix korv-lienh njoux ninh. Yo^su^waa 6 zaang 22 mingh taux 25 duqv gorngv taux naaiv deix jauv, dongh I^saa^laa^en Mienh mborqv naaiv norm zingh. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux, yaac mv zeiz I^saa^laa^en Mienh mborqv, mv baac Tin-Hungh ganh tengx I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo huing naaiv norm zingh 6 hnoi bangc sienx fim huing, 7 hnoi wuov hnoi huing siec nzunc. Liuz naaiv norm zingh ziouc mbaang waaic nzengc. Yiem naaic aengx maaih yietc dauh Laa^hapc nyei hmuangv doic. Laa^hapc naaiv dauh benx maaic sin yiem wuov norm zingh. Mv baac wuov dauh Laa^hapc maaih sienx fim. Tin-Hungh bun wuov norm zingh mbaang waaic nzengc, daix daic nzengc yietc zungv mienh yiem wuov norm zingh. Mv baac Laa^hapc, Tin-Hungh korv-lienh ninh, njoux ninh nyei maengc, weic zuqc ninh maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi baamh gen lungh ndiev waaic nyei jienv mingh. Taux maaih hnoi Tin-Hungh oix mietc naaiv baamh gen lungh ndiev. Mouz laanh mienh Tin-Hungh oix mietc nzengc. Mv baac se gorngv ih hnoi meih maaih sienx fim, ih hnoi meih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi meih sienx kaux Ziouv Yesu yiem meih nyei ziangh maengc, taux Ziouv Tin-Hungh daaih nyei hnoi oix mietc naaiv lungh ndiev wuov norm ziangh hoc, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, meih ziouc duqv ziangh jienv. Tin-Hungh yaac korv-lienh meih. Tin-Hungh yaac njoux meih nyei maengc hnangv Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux Laa^hapc wuov norm ziangh hoc fih hnangv nyei. Taux Ye^li^ko Mbaang nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa caux ninh nyei baeng liouh cuotv Laa^hapc nyei maengc caux hmuangv doic. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux Laa^hapc, weic zuqc Laa^hapc maaih sienx fim. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih maaih sienx fim, se gorngv ih hnoi meih sienx kaux Ziouv Yesu, taux Ziouv Yesu dingc zuiz nyei hnoi, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Tin-Hungh yaac njoux meih nyei maengc, yaac njoux yie nyei maengc, dongh dauh dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev, haaix dauh dongh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc zuqc dingc zuiz hnangv Ye^li^ko Zingh nyei mienh, dongh ninh mbuo maiv zipv Tin-Hungh nyei waac, liuz zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yo^su^waa 6 zaang 25 yiemc hnangv nor gorngv, Weic zuqc Laa^hapc tengx bingx Yo^su^waa paaiv mingh Ye^li^ko Zingh caaiv juoqv nyei mienh. Laa^hapc nyei zeiv-fun yiem I^saa^laa^en Mienh taux ih jaax hnoi. Laa^hapc mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac duqv yiem Yiutai Mienh nyei mbu'ndongx, duqv benx Tin-Hungh nyei fuqv gunv jienv ninh haih yiem duqv naaic, se weic ninh maaih nyei sienx fim. Mbuo haih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, haih benx Tin-Hungh nyei mienh, se weic mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo. Mbuo haih caux I^saa^laa^en Mienh juangc Tin-Hungh, se dongh mbuo nyei sienx fim, dongh sienx kaux Tin-Hungh. Laa^hapc se benx Janx, mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh caux haih yiem duqv I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx qangx, se weic zuqc ninh maaih sienx fim. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv, Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih, hnamv haic yie, hnamv haic mbuo Iu-Mienh, cingx daaih bun Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, daic weic div nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Meih caux yie se duqv korv-lienh, se duqv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh korv-lienh. Liuz Yesu yaac gorngv yiem Yo^han Sou 5 zaang 24 yiemc gorngv, Se gorngv yie gorngv zien mbuox meih, Haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux yie paaiv daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux duqv ndutv daic nyei jauv duqv ziangh jienv, fai duqv ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ganh mbuox meih mbuox yie, ih hnoi se gorngv meih muangx ninh nyei waac, ih hnoi meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, ih hnoi meih zipv haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz meih muangx yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux nor, hnangv haaix nor sienx, sienx kaux Tin-Hungh, Yesu laengz gorngv, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih sienx kaux Ging-Sou nyei waac, sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz meih maaih nyei zuiz, meih zoux nyei zuiz, hnangv Laa^hapc zoux zuiz benx maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, mv baac taux Tin-Hungh korv-lienh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maiv dingc ninh nyei zuiz. Daaux nzuonx dongh yiem Ye^li^ko Zingh, mv duqv maaic buonv-sin mv bei, zoux ba'tong nyei gong, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc, taux I^saa^laa^en bieqc Ye^li^ko Zingh nyei ziangh hoc, zuqc mietc nzengc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv dauh Laa^hapc benx maaic buonv-sin nyei mienh, dongh mienh funx gorngv benx mienh waaic mienh, mv baac ninh duqv njoux weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei. Ih hnoi maiv gunv meih zoux haaix nyungc mienh, maiv gunv meih ndongc haaix waaic, fai maiv gunv meih ndongc haaix longx ei meih buatc nyei jauv, fai ei meih funx, ei lungh ndiev baamh gen funx mbuo nyei ziangh maengc, mv baac taux Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, dingc zuiz nyei hnoi, taux wuov norm hnoi, haaix dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, Ging-Sou gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx Yesu wuov dauh hnangv ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, ziouc maiv zuqc dingc zuiz, biaux ndutv daic ziouc duqv ziangh jienv. Se dongh naaiv, se gorngv ih hnoi meih maaih sienx fim, ih hnoi meih sienx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, dongh wuov norm hnoi meih duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv ih hnoi meih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, se gorngv ih hnoi meih maiv zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo yaac zuqc dingc zuiz hnangv Ye^li^ko Zingh nyei mienh. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo nyei laatc hlo haic aqv. Maiv maaih haaix dauh haih hoic duqv ninh mbuo. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo banh zeic longx, zoux duqv zingh longx, maiv maaih haaix dauh bieqc duqv caangv duqv ninh mbuo nyei zingh, hoic duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv nyei hnyouv, naaiv deix bieqc hnyouv nyei jauv, se hnangv mbuo ih jaax hnoi mbuo mienh nyei hnyouv. Maaih ziex dorh mienh ga'naaiv duqv gorngv maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Maaih ziex dorh mienh gorngv, Ov, yie doqc sou hlang, yie kauv kou daux gaux, maiv maaih qiemx zuqc Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic se mienh jomc mienh, ga'naanh nyei mienh, maiv lamh kaux nyei mienh cingx daaih mingh kaux Tin-Hungh. Yie kaux duqv camv nyungc, yie ganh haih kaux yie ganh, yie haih tengx yie ganh duqv aqv. Yie maaih wuov maaih naaiv dongh mbuo kaux duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv nongx mangc gaax. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev bun mbuo hiuv duqv mengh gorngv maiv haaix nyungc dongh mbuo za'gengh haih kaux duqv. Maaih ziex nzunc ga'naaiv duqv kaux duqv mbuo zoux nyei gong. Mbuo laaic duqv wuov buonc zinh nyaanh haaix nyungc, mbuo mangc gaax COVID fai naaiv deix haah baengc. Maaih ziex nyungc gong dongh mbuo funx gorngv maaih wuonv haic nyei gong. Maaih ziex norm deic-bung dongh mbuo hnamv daaih benx butv zoih fai maaih wuonh zaang longx nyei deic-bung, mv baac maiv maaih haaix norm deic-bung, maiv maaih haaix hungh jaa naaiv lungh ndiev haih biaux duqv ndutv naaiv kang baengc. Ziex dorh mienh, ziex dorh mienh maaih banh zeic, maaih cong-mengh ndongc haaix longx, maiv gunv benx ndie-sai zungv oix zuqc daic weic naaiv kang baengc. Maaih haaix nyungc dongh meih haih bungx hnyouv duqv? Cuotv liuz Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, meih hnamv mangc gaax. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix njoux mbuo nyei ziangh maengc weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh maiv dingc Laa^hapc nyei maengc, mv baac Tin-Hungh funx ninh, njoux ninh weic zuqc ninh maaih sienx fim. Tin-Hungh yaac njoux meih, yaac njoux yie. Tin-Hungh maiv dingc meih nyei zuiz, maiv dingc yie nyei zuiz, weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam nzengc. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo maiv kangv nyiemc zuiz bun Ziouv Yesu, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc ndaam-dorng mbuo nyei zuiz. Taux Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc dingc zuiz, ei jienv mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz. Weic naaiv cingx daaih oix duqv maaih maengc ziangh jienv, oix duqv yietc liuz nyei maengc cingx daaih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, maaih nyei zuiz nyiemc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx korv-lienh sortv nzoih guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc duqv benx yietc liuz nyei ziangh maengc, zuqc benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei baeqc fingx. Taux Yesu daaih mbuo duqv nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih muangx liuz Ziouv nyei zien leiz, Maaih haaix nyungc nyei fai dongh Ging-Sou fai Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv, meih haiz oix goiv hnyouv sienx Yesu, fai oix nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yiem meih nyei nza'hmien buonc, yiem meih nyei ziangh maengc? Mbuo haiz haaix jangx mbuo benx yietc dauh zuiz-mienh, dongh qiemx zuqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haiz hnangv naaic, meih ganh yiem hnyouv daux gaux mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie zuiz-mienh, yie tov nyiemc yie nyei zuiz. Naaiv nyungc zuiz, naaiv nyungc zuiz, naaiv nyungc zuiz, dongh zoux dorngc leih go Tin-Hungh, maiv duqv muangx meih. Ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, tov meih nzaaux nzengc nyei zuiz. Koi meih hnyouv mbuox Ziouv Yesu caux Tin-Hungh gorngv waac, bun Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih hnyouv tengx meih. Weic zuqc Ging-Sou laengz gorngv, se gorngv haaix dauh muangx Ziouv nyei waac yaac sienx kaux paaiv Yesu daaih wuov dauh se Tin-Hungh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Meih oix duqv yietc liuz nyei maengc nyei fai? Hnangv naaic, bun meih koi meih hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nangv nyei ziangx aqv orqc, nzengc mi'aqv. Ndaangc mbuo setv mueiz, oix longc diqv dien ziangh hoc, yie oix naaic gaax mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi maaih nyei fai haaix dauh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv? Meih yiem hnyouv daux gaux liuz, aengx caux jienv yie, hitv dangh mbuo setv mueiz, caux jienv yie daux gaux oc. Fungx meih nyei maengc, fungx meih nyei hnyouv, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Liuz Tin-Hungh oix korv-lienh maiv dingc meih nyei zuiz. Taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo lomh nzoih duqv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv Laa^hapc nor, maiv gunv ninh nyei maengc benx zuiz-mienh, mv baac ninh maaih sienx fim, ninh sienx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Liuz taux dingc zuiz nyei ziangh hoc fai Tin-Hungh njoux ninh nyei maengc, fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac oix njoux meih, oix njoux yie, oix njoux mouz laanh mienh dauh dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh, maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh dongh oix goiv hnyouv nzuonx sienx kaux Yesu, benx daauh nzunc dongh meih oix dingc hnyouv sienx Yesu nor, caux jienv yie daux gaux oc. Liuz naaiv hitv dangh ziangx daux gaux liuz, yie oix daux gaux weic mbuo yietc zungv Iu-Mienh, dongh ih hnoi muangx Ziouv nyei zien leiz, bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh dorh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh orqc. Bun mbuo nzieqc zingx hnyouv lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx liuz Ziouv nyei zien leiz, muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, yie haiz yie ganh se yietc dauh zuiz-mienh, hnangv Laa^hapc nor, benx zuiz-mienh. Maiv gunv maiv duqv zoux zuiz hnangv Laa^hapc nyei zuiz, mv baac yie se yietc dauh zuiz-mienh, dongh leih go Tin-Hungh, zoux ziex nyungc zuiz, zipc zuiz Tin-Hungh, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv ih hnoi yie bieqc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, nyiemc yie nyei zuiz bun Ziouv korv-lienh yie, nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Yie koi yie nyei hnyouv zipv Yesu bieqc daaih benx Njoux Ziouv. Yie oix muangx meih nyei waac, liuz oix zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov meih korv-lienh bun yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nzaaux nzengc yie nyei maengc, korv-lienh nzaaux nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc nyei mienh, hnangv meih korv-lienh Laa^hapc, maaih buonv-sin nyei mienh. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie fih hnangv nyei oc. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, caux Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, Ziouv korv-lienh yaac njoux yie nyei ziangh maengc, hnangv meih njoux Laa^hapc nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz longc sienx fim, kaux sienx fim, yangh gan jienv Tin-Hungh mingh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang aengx caux lomh nzoih dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv, bun mbuo leih nqoi doic mv baac maaih haaix nyungc oix jiu tong, haih caux jiu tong duqv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Baengh orn nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.